2 Corinthians chapter 9, verse 6 to 15. Kakhane Corinthnao akhum 9 tuizā 6 eina haophoklaga 15 eina tangda yangtāngarumsa. Hithāda hāngkahai lei, ngarakri eina khayao china ngarakri eina hatkhuira. Taimayāsā khayaowa china taimayāsā hatkhuira. Kachichāwui kaphaning athishurda miki kachina. Tandiwui ot maleimana. Kaja mingai rereo khami chili Varena leishi. Nathumna darkar kasā chili langmeikharda Varena awui lukhamashan mishapa. Chieina nathumwui mirinli kala kaphā ot kasāli khavāt maleimara. Hithāda kapihaida lei, ana kachāmabingli thāda mi, awui khamashung khangarong katang mavaimana, khayaowali yaokhavai athā, kala zākhavai zat khami Varena nathumwui khalei chungsang ngasakra, kala khamashung khangarongwui heithei mataisang ngasakra. Sailamlāk eina mishap khavaiwui vang Varena nathumli shāngsang ngasakra. Chieina nathumna khami chi ithumwui eina samkaphanga mi kachungkhana Vareli masot chikatra. Hikathā otram khangatha hiya Varewui miyurbingwui darkar kasāli ngachon khami mang maningla, kha Vareli ningkashi mataisang ngasaka. Nathumwui hikathā otram khangatha hi theilaga, nathumna mayāda Khristawui paokaphāli shitsangtit kachi, kala mi saikorali sailamlāk eina khamiwui vang mi kachungkhana Vareli sochikatda tekmatei ngasaka. Varena nathumli hakkhamahā lukhamashan khami chiwui vang, athumna nathumwui vang ningyāng tongchaoda seihā sāmira. Khamor eina mahāngkharara awui lemmetwui vang Vareli ningshisa. Amen. Jishu Khristana morei kaphungbingwui vang okathuili rāpharākhami zimiksho, atam chili honlaga ning sākhamatāwui season, Advent. Ithumna tangwui eina North li ishi chonthang katonga ngarumlaga Advent Christmas celebrate sāhaira. South lila Friday thang chi Safdarjung eina Mohammadpur ngarumlaga sāhaira. Ayala Masudpur la, Kotla la, chieina khangatei ina makathā makatheila leilei ina kazangbing chi ina thāda mention kasāna. Ringphālāka, ara tangtangli ishina Advent Christmas khamayon kaji hila, thāda lumshilaowui vang, yaron ngarābingna Christmas wui aming chi khuilaga, kachāwui birthday chi khuishokngaroklaga, thāda rāka kazip thāda masāluila, kakhalat leilāk kahai atam sākhavai kaji, serious sālāk eina seihā sālaga ngarān kazang kaji ti, vāzang kachida sokhami samphangshonna. Varivarali ningshinai. Chili vālaga seihā kasā mang maningla ithum shitkasangbing hi khanuithotbingna, thāda ithumbinglila, athum tui eina, ot eina, otsak eina leikashi chitheida khalei kaji hi kachangkhat Vareshi akhawui ringkaphā, kala thāda Varivarawui mangāli machutkhui kapai kaji hi, hikathā gathering hili leimei kaji haida, thāda chonthangli ina pānhaira, ishiwui khanuithot kachungkhana tangtangli leadership khuimamanlaga rarsangda khalei kaji hina. Hikathāwui thāda organize kasā maong hina, phap katā hina, leadership chi khuivāni chi ithumwui society hili kachihānna leilei kachangkhat kaji ti. Vareli ningshinaiya, aja ishiwui Advent Christmas li Madam Sosola ngalang chālāk kajina khathālala, ithumwui ngachaili rāzangmiluishitlei ringphānaiya. Kala khanang kazāda khaleiya tao Antipas lila athangla theiya, chemo kapmamanda khaleina. Kha nganingpai zatpai jiakha shimli mapamla, thāda khokharumli rāzangda khalei. Khangateibingla rāngailaga marākharar phasāna marākapai seihā kasāli zangmihaira. Ithum hithāda ningkhān eina Varivarali khorum kashap ithumbingdala, hikathā leikashi ngasotnao khanang kazāda khaleibinglila, shimkhur mibing hiliya phaningunglaga seihāla sāmingaroksei, kala tui einala athumli pao milaga, ya, nathumlila miss sāya, nathum vang seihā sāmiya da hāngkhangarok chila aman saklāk kajina, kazāda khalei, khanangda khaleibingwui vangva. Christmas wui committee na kapanglaga ajawui theme hi Bible pāmivana pāshokhai khanao sentence pa chi, khamor eina mahāngshokra, maphongshokra, awui lemmet chiwui vang, ali ningshisa jida. A priceless or indescribable jida. Thāda hiwui lemmet hi aman kayākha mi jiakha, okathuiwui otsan eina mashing eina ngarumlaga, hili million mi, billion mi da, billion china malokapai. Okathuili khaleiya ot hi eina, khangateina ithumna, aman chi hiyākha einana mahāngkapai. Jesu Khristana ithumwui vang rāpharākhami chiya, aman mangavāmana, kala describe masāpaimana jimo. Ithumna mahāngshok, maphongshokrarmana kajipa chi. Hiwui Bible pam hi pālaga, athum kaikhana, hili khi holaga, eight word Christmas hymn da lāng. Thāda tuizā chishat eina semkakhuiya Christmas wui laana jimo. Handel Brown na kahāngpava hiwui, khiwui verse li ana theme song of Christianity ji. Christmas wui mangla maningla, kha Christianity wui mirinwui theme song chiya hina jimo. Chieina khami, khami mang maningla cheerful sālāk eina khami. Original giver, a cheerful giver is God Himself. Ithumva, we are simply responding to that grace. Grace li phap katā eina ithumna respond kasāna da. Ithumli aja Varivarali leishi kashapwui ning rāpaida khalei chiya, ana leishiping kahaiwui vang eina ali leishida. Inina ali leishi kaphokwui vang eina ana, yo, hipa hiya ili phaningungle, ili leishile da rāleikashi maningmana. Kha ana ini khanili rilāk eina leishimihaoda First John li kahāngpava chang, ini khanina aja ali leikashina kajida. Second Corinthians wui chapter 8 eina 9 hiya, matailāk eina khamiwui apongli kapida khaleina. Kha khamiwui apongli milaga chālāk kahaipa chiya, Christmas wui message matailāk eina 8 wui 9 chili thāda hāngda leida. For you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sake he became poor, so that you through his poverty might become rich. Jishu Khrista hili khipānakha ana mida khalei lemmet hi force sālaga namphu eina rāmivai mahāngmakho. Rāngai reoreo eina okathuili ana kharālāka. Leishingai reoreo eina ithumli leishi khamilāka. Laga ana hili hāngda khaleipava, awui chikathā chikat khami mangā chieina, ana akhalatta masaikhuilaga, Varivara kachiwui kakashunga khayāka chi, ana chihoserhailaga Varivarawui pamkhong chi abdicate sāhailaga, okathuili rālaga, shim masailāk eina rāthimilaga, nali ili manglāli shāngngasak kajila. Christmas wui khamatai message hida. Corinthian wui 8 eina 9 chapter khanili kapida khalei hi, hikathā Varivarawui mahāngkapaiya grace chili phaptālaga, nana kathāda response sādo, ina kathāda response sādo kajipa chi matailāk kajila. Chiwuivang eina hiwui khamiwui apongli kapisālala, athumbingli Paulna hili encourage sāda khalei chi, nathumwui khami chi chang, athang ina pāshokhai 8 wui 9 maningla atungli hāngakha ana kahāng, "I am not commanding you," ji. Nathumli command kasā maningkho, hi sāphalungra da kahāng maningkho, kha hiya nathum voluntarily sā kajina maringphānamala. Ithumna church li, church member akha sākha maramkali tithe khamiwui vang ithum kachungkha struggle sāser, ithum kachunga hi. Kachungkhanala mathān thuthup einala mida lei. Tithe hi khami kaji hi New Testament eina mahokla, Old Testament eina haophok kahaina. Sharuk tharāwui akha khami kaji. Hili ana matailāk eina khamiwui theology explain sāsālaga verse akhali khamiwui theology eina grace wui theology li atāthui kahai da, laga chili atang kaji da. Ithumli khami kaji sharuk tharā kaji eina mahāngluimana. Sharuk maku kaji eina mahāngluimana. Maramva ana hili hāngda khaleiva, it's about grace, your response to grace of God. Nana Varivarawui lumashan khami chili kathāda response sākhala kajiwui vang eina, ithumli fix eina hiyākha kajipa chi, hili New Testament liya mahāngmi kajida. Kha ithumna aja Varivarali mida khalei, ali chikatda khalei kaji hili Varivarana khi sāngasakngai khala jiakha ningtonglāk eina, mingai reoreo eina, tandiwui ot maningla, leikashi, Varewui leikashili ngahānkakā. Awui lemna chi phaptālaga, chi phaptāwui chi nana ngahānkakā china, nashi shimkhurwui tithe chi chieina measure sāra. Ishi shimkhurwui khami chi chieina measure sāki kajina. Nana Varivarali kayākha ningshikhala, kayākha leishikhala, khisāda na hiyākha leishihao, khisāda hiyākha ningshihao jiakha, nana ana sākhami chi phap katā maningla, ningshi kachangkhat chi masāpaimana. Leishi kachangkhat chi masāpaimana. Chieina ithum Vareshi kachungkha hi kachangkhat eina ningkashi marāpaimada, kachangkhat eina leikashi marāpaimada, Vareshiwui khangachāwui sungasai khangasai hi penlāka, chānlāka, chāngnālāka. Marakhali kathānbinglila complain sāngailāka, chungnāda ngasai. Ta, ithumwui ningli, ithumna sāda khalei khiwuivang khala jimti, athumna thāda organize sāna ngasai, chieina thāda khamina kaji tākam eina feel kasā chi, Paulnava chithāda ithumli masāngasakngaimada. Khamipa hila, khami ana mida khalei gift chila, samphangda khalei, gift samphangda khalei chila, all of them are person. Varivarana mirin hili, universe semkahai katonga ngachaili, ana sakmeikapta value kasā chi mila mo. Chieina ithum mikumo hili, recipients bing hili, ana leishinaoda, ana khami chi khikhala jiakha, Jishu Khrista Varivara akhalatta chi milaga mikumo sāda rāokthuingasak kajida. Mida khaleipa chi kharinga Varivara da. Ichamcham kahai energy maningmana. Thāda any force maningmana. Ava mashun makhui kazanga, wuklung khaleiya, chikathā kasā Akhava Varivarana. Chieina Varivarana phāmeikap kaji gift chi, ana sakmeikapta chikumchu mi chili ana mi. Kala phāmeikap kaji mi chi, ana sakmeikapta chikumchuli khami chi khipā mikhala jiakha, Jishu Khrista chi ithumli mi kajida. Thākha ithumwui khami hi kathāda misi? Corinthian naobingli aja Christmas atam hili ithumla, thāda ithumli apply sākapai chiya. Khami hi kathāda misi? Kayākha misi taoso? Kayākha haisi? Chi ain leila? Chi rules, regulation leila? Jiakha malei jida. Chieina ana hili makhayaonao mili chānjam sālaga, nana thāda ngarakzak eina, ngazinglāk eina, nana yaokha, thāda ngazinglāk kahaiwui athei chi nana hatra. Nana laolāk eina, generous sālāk eina yaokha, laolāk eina hotkhuira kajipa chi principle sāngasak kajida. Yarui ngamui machumli zangda khalei eina, shimreisāwui machumli zangda khaleiya mā khanani hi ngarai kachā quantity. Yarui ngamna chukmajalaga sikachāng rārāda lei. Iwui chum hiwui mā hi, ina chāvāki sikachāngwui lungli darkar kachungkha sāhaoda, kachungkha mayarshokpaimara. Mā machi sāda athā yaofa hi kateokha khuishokke. Chungkhamei hina ina zāhaoke rungkhuilaga da ana horzak kahai amount chi eina katenao zingkum malui vākhavai athā khuishok. Shimreisāna, hai, sikachāng, lumkachāng rārāluida lei. Chiwuivang eina, mei, sikachāngwui alung hili zākhavai darkarla sāakha, zāshap chi. Ina thāda iwui darkar phung chi khuishok. Laga chungkhamei hiya, amachi sāda ina athā yaohaoke da ani khani chi ngarai kachā quantity chili, akhana katenao chi athāwui vang khuishok, akhana chungkhamei chi yaokhavai khuishoklaga, zingkum akhawui lungli ani khaniwui thāda result pa chi, katenao khayaopa china mā kahat atamli vāhat chiya, katenao mang hatkhuilala va. Kachungkha yaokahaipa chilala, mā kahat atamli kachungkha hatphunghaoda. Laga chumli unghaihailaga, ara ungyangrok china akhapa hiya, ya, iwui vā chākumwuilila teomeira yo. Chākum akha leisā, katenao khuishoklaga chungchāhao. Akhapana ungyanglaga, ya, Varivarali ningkashi. Iwui achukum achakumwui, heiun chili achukum mathāmeikhar jihaoda, kharepa chiya. Achakumwui leikasāli teomeihaoda, achukum zingkum vang yaoki kaji amachi chi teomeikhar luikahai lapa. Akhapa chi amachi chila chungmeilui kahai. Hili Paulna chānjam sālaga phaptākhavai vang ithumli principle akha hāngda khalei chiya. Ithumwui mirin hili, nana ngaraksak eina khamiwui apong chili, athā khayao apong chili, ngaraksak eina sākha, nalila thāda ngaraksak eina katenao chi nana samphangra kho. Kha hili nana taimayai, generous sālāk eina hili matuida khaleiya generosity wui maramli khamatuina chapter 8 eina 9 hiya. Nawui mirinli kathāda laolāk kahai mirin chi ringra do. Laolāk eina, ngazinglāk eina maningla, khalao chi kachin tamkhui. Khipāwui acham shilaga nana laoki kaji. Laga azingli pātālaga, even lao ngasak kashap chi, nali generous sāngasak kashap chi, khipāna mi kaji hi. Paulnava ithumli phaptāngasakngai jila. Chiwuivang eina, ithumli khamiwui apong hili khami chitharan, namphu maleimakho, tandi maleimakho kaji hiya, ishi church member katongali phaptāngasakngai. Vareshiwui asangli rāzanghaoda, nana kachangkhat Jishu Khristawui khami chi masamphangla kathāhaora yarui chat khanānda. Mamingaila mi phalungli da mikahai kachungkha hi kakhalat makhalei khami zangkap kajida. Kha Jishu Khristawui leikashi samphangkahai ithumya, tandi maningkho kajipa chi, ithumli Varivarana chukmaja ngasakngai kajina. Ithumwui mirin hili Varivarana khami kajipa hi, Jishu Khrista akhalattawui khami chieina ithumbingli tamkhui ngasakngai jida. Ithumna aja generosity, khalao kaji hi, khalaowui otsak sheba hi, awui vang ngalei tummeikap kaji apam hiya grace na jikho, law maningmana jida. Ainwui ngalei hili khayao hi chang, khalao hi mamathāmana ji. Nourish masārar. Kha grace wui ground li, soil li, nana khalao kaji chi shokngasakra jiakha, chipa chi, chili rāshokpaiya kajipa chi, ithumna kathei samphang kajida. Hili ithumwui mi kachungkhana aja nguida, hiwui Bible pam hi shichinlaga, ithumna shāching kaji popular sālāk kaji prosperity wui gospel, prosperity wui message. Ithum kachungkhana, ina kachikathā iwui project akhawui vang, chānjamwui North East Choral wui vang chaos. North East Choral wui project lupā lakh 9wui hi. Khiwui vang eina North East wui project hi singka kaji church akha sālaga hi kasāli ngayila. Hi kasā hina khi kannā kaji chi machukkhuilaga phap katāwui lungli mazat khangarum. Kala apong akhali board bing pastor longnala hi kachangkhat khi kannā khala chi mamachukla ishiwui project akhana da thāda project pa hi ungsung khavai da mibingli thāda shullaga, Varivarawui tui chi khuilaga, kachungkha mi khanalila mira de. Nali Varivarana shāngasakngai, hilila hāngda lei in Bible pamna. Varivarana nali shāngasakshapa chi. Nana makashānga, nana makhami vang de. Na mashāngai. Shāngai. Shāngai kha milu. Kachipa hi, hili hāngda khalei Bible tamwui einava, kateokha makhei tuili kajila. As, iya karamlāka. Iya paisa ningchāngnai. Ishi church paisa kahaonai. Chiwui vang eina ishi hi member bingla paisa kahaosera. Nashi shāngai kachang. Church li rere milu. Nawui shāngkhavai apong chi church li khami hinei da. Nawui shāngkhavai min sālaga Varivarali pāngnok kasā kajipa hiya khangui attitude te pa hiya. Ithumna Varivarali aja mida khalei kaji athang ina kahāng thāda, ningkashiwuina, leikashiwuina, Tim Keller na kakapi khararchan akha, mina kaphaninglaga kapisālala kakhalat leilāk kahai khararchan akha chi, lui khavānao akha, kashānga noble akha, awunga akhawui khararchan, ana hithāda kapi chithei. Awungapa hili lui khavāpa china thangkha awui lui wukli ana kum akha chi carrot chili ringi chimo. Carrot wui khamathā hi chithāda mamathālākrang chi ana lui vālaga. Chithāda mathāla mamathāluiki shaidei da ana. Mathāna phalungai da. Mathāmeikap chi carrot bing chi. Ana sāmathā kharikla awungli khuivālaga, ya awunga, iwui ngalei katum apamli carrot hiriri mangvālākrang kho. Hithādala mashokluinika. Achukumwui hang teng hānghai chiwui eina, iwui awunga akha sāda, iwui yākashi, iwui loyalty chi nali chitheikhavai vang, carrot hi ina nali rākachikatnei. Da rākachikat tharan, awungapa chi ringphālāk hoi chi. Ya, ningshinai cho, nana ili nawui awunga akha sāda khayāshilaga, leishida chikat chikat, ot hi ina khuihaoga da khuilaga, mihai phunglaga mayarnaopa china khamongli shokra china, ngarailu kasunakha da awungana hāngi chimo. Nawui lui chili, ngalem chili khongnai sālaga, iwui lui pam akha leida leidei. Nala lui vākatheiya, lui vākhangai minei. Iwui lui chila na khuihaolu cho. Laga nana lui vālaga chiwui product chi shichin. Achuwui eina thuilaga chiwui lui chi nawui ngasāhaolu da ali hāngi chimo. Athumwui court chili noble pa chila pamlaga ana yangi chi. Carrot polangnao akhawui vangna lui pam katong khalem eina mida khalei. Chiwui ning rālaga, thākha carrot li hakkhamei khi do. Iva shikui kakeinaona ila shikui mira. Da ana mathang chi misoda shikui vākhamathā homkhuilaga, as awunga, iya shikui kakeinao di. Hikathā shikui khamathā talent matheilākrang. Chieina awunga sāida, i nali shikui hi misei chinei. Da shikui chi khuirālaga awungana, oh, ningshilāk haire, laga saina pamlaga, ngarailu dala mahāngluithui chimo ali. Chieina ngalāngda ning chi tangmanglaga ngachang kazat hi, iwui hithāda tanner haire kachiwui ning eina, ana chungmachuihaowa chidi. Awunga china ali yangvālaga, ina hāngke. Athang lui khavāpa chiya, awui carrot chi ili rākhami dei. Nava chang, nawui shikui chi na khalatta milaga chinala tongkhuivai chungmachu dei da. Awungana awui ning chi theizanglaga sāi chimo. Khani hiwui khamiwui ngachaili, akhapa chinava leikhalon thāda Varivarali khami kaji hi, khami chili, Varivarali khami chili matangngasakla, chiwui eina ina khi tongra kajipa hi chukmachulaga, ithumwui alunglila munlāngna chungmachukha Varivarali mida khalei. Chiyākha chakshida kharin maningsāmalapai. Kha Varivaranala leishihaoda marakhali ithumli machutkhuivai kasā lei china, as kathā chikla ishiwui hiya, iva kateo taikhuilaga rākazāhao, ishi apāna thāda, miwui garili angataklui, laga hithālaga thāda, khikha masākhuilākthura. Ya chon nang kachāng khani tai mamiphalungmate, kaji chungmachukla, thākha accident mashokluikhavai, makazāluikhavai, tithes miki kaji thākhamei, tithes khami. Phaningkhuida chithāda haophok chila phaire. Kha kachangkhatwui original kharinpava chi maningmahaidei. Akatangla chi maningki jihaidei. Ini khanina aja Varivarali ningshida mida khalei kaji hi chang khiwui vang ra do. Athang hili hāngkahaiva, indescribable gift, grace. Jishu Khrista hi Varivarana zingkum 2000wui mangāli, nawui lemmet sāda nali khamina chiyo, grace sāda. Hiwui aman kasak, khipāna kapipai theikhala, khipāna laa eina sāpai theikhala. Hiwui aman kasak khipāna kazipkhuilaga, khipā awungana sinā eina ngathāshapkhala. Hikathāwui sokhami samphangkahaina ina. Khiwui kharin eina Varivarali khorumdo, khiwui kharin eina ithumna Christmas hi celebrate sādo. Ithumna Varivarali khami kaji hi, hili ana hāngda khalei mashunga. Nana mida khalei hi, Varivarawui otram khangathāwui supply na jida hi. Laga nana hithāda khamiwui vang milu. Thākha nali paisa kachungkha mira kaji pa maningmana hili. Nana laolāk eina miakha, nana laolāk eina mikashapwui pangshap chi Varena ngarumsangmira. Nali chipuimiki kaji khiwui vang, sheba sākhavaiwui vangna jida. Pheisā chi nawui ngasākhavaiwui vang, atar kālaga thāda mathang mathang chungsakpa chi maningla, kha naliva generously nana khami tharan, Varena nali generously mishapkhavai pangshap chi ngarumsangmi jida. Chapter 8 wui haokaphok song chili yangra, Macedonian bingli awui condition chi Paulna describe kasā chi, out of the most severe trial, their overflowing joy and their extreme poverty welled up in rich generosity. Ringshilāk kahai atamli, mingailāk kahai khani hi ngarumlaga, laolāk kahai chi thāda puithui jida. For I testify that they gave as much as they were able, and even beyond their ability, entirely on their own. They urgently pleaded with us for the privilege of sharing in the service to the saints, and they did not do as we expected, but they gave themselves first to the Lord and then to us in keeping with God's will, jida. Thāda hili hāngda khalei pa hiya, hi matailāk eina Jerusalemli famine rā kajina, zat katang. Chieina Jerusalem ava church hili zat katang chi rāhaoda, church teokhameiya, naoda rāpharā kasoka Macedoniali leida khaleiya church kateonaobing hi, cho, Jerusalemli zat tanghaira kho, ara nathumwui kashapshap chi ngasailu kaji hi, Macedonia mang maningla Achaialila, Corinthna leida khalei apam hilila, athumbinglila hāngranlaga, rimeida Corinthnaobing hi, ai, mira, mira da hānghaoda, kala mila miphokhaoda, Paulna Macedonian bingli kahāng pava, ya, Corinthnaobing hi chang, Achaia leida khaleibing hi chang, generous sālāk jida, awui shongfa kazatli ana hāngvāser kahaila. Laga hāngvāser hailaga haophok kahaiya mission hi Corinthna kasā eina pamthuihao. Macedonian bingna ruru Titus longli chiholaga, chieina Paulna kahāngpa, ash, nashiwui hiya, ina Macedonian wui naobingwui mangāli naramwui maram kachungkha hānghaira de. Arama aramnao ngayurlaga kharā atamli nathumva makaziprang sāakha i homhāra kho. Ina nathumli chuilāk eina masot masaomihaira kho. Chiwui vang eina miranva haophok kahai chi nathumla milu kajiwui kahāng nolaga Macedoniawui kahāng atamli ana kahāng, nana lei maleimana, achu kachāng hi khanaopali tithe minao kajina, khani ngarumnao kajina, ya da saklāk chang Varena nala theida leira si, chākhavai malei, ngavaikhavai maleilaga, marakhali nawui sharuk chi mamila church khum zanglāk kasānga church da, iwui miran chi withhold sāhaila da bargain kasāpa chi. Ana kahāngpava, hili Macedoniawui mina kahāng chi, ringshimeikap chotmeikap kaji atamli, athumwui ningli mikhangai chi thuklāk leilaga, khani hi ngarumlaga hithāda ur kashok chiya, generosity shokrāsai jida. Laga athumwuili ngateihāng kahai, ithumna expect makasā, athumna kasā chiya, athumva pheisā chi malanranglakha, athumwui wuklung chi Varivarali chikathairasai. Chieina athumwui pheisā eina khangateiwui pheisā khangatei hiya, hiwui pheisāpa hiya Varivarali chikatkahai wuklung eina shokhaoda. Laga chikathā pheisā chiya, cheerfully, willingly, athumna mi chila. Ithum church akha leilaga, church wui khamiwui apongli, grudgingly khami hi mamashung. Complain sālaga khami hi maphāmana. Thāda kachum kachamlaga khami kaji hi Vareshiwui ningai maningmana. Rimeida Varivarali na chi chikatlaga miki kajida. Hikathā khami hi kachuina rāthang ithumna hāngkahai thāda chang, leikashina shokki shimo. Compassion na shokki shimo. Chieina ithumwui mirin hili, nawui mirinli, Varivarana nali somikahai, leishimikahai chi na experience masākhala yo. Charles Spurgeon ithum tongna sāi chang, Victorian wui atamli, Queen Victoria wui atamli, leikasā preacher phaolāk kahai pai. Thangkha London wui city li A eina atheist akha Varivara maleimana ji akha ani khani hi khararchan sālaga phat khangarok kasā atamli atheist pa china Varivara lei kajiwui maram chi khiwui vang eina kahāng, Varivara khaleiwui significance la khi, nathumna kashāngda Varivara lei lei jikhala, rārāda khaleiya thought hiya atheist bingwui thought na. Rārāda khalei thought hili atheist wui phap katā ningphanin eina ithumwui humanity hi chuikāngasakra, rarsangngasakra da atheist pa china panglāk eina hāngrai chi. Chieina Spurgeon na ali question akhamang ngahān chi. England hili, London hili atheist bingna support kasā orphanage kayākha leikhala da chimang ngahān chi. Varivara maleimana da thāda campaign sā, advocate sāda khalei nathumbingna humanity hili chuida khangkākhavai, sheba sākhavaiwui vang, machut kapai, thei kapai, ava avā makhalei marānao ringkashi kathai kachamli khanganao orphanage kayākha leikhala laga aniwui argument chili vātanghaowa chi. Maramva atheist pa china chiwui atamli England li Vareshibingna support kasā, sponsor kasā marānaobing khanganao kachungkha leikasā chi athumla aware sāi chimo. Spurgeon na hāngda khalei hi, hili mida khalei hi Varivarawui leikashi chi samphanghaina Vareshibingna aja khangachān ringkashi kathaibingli phaningmilaga otram ngathada khalei kaji hi khiwui vang eina do? Compassion chi rāpai jida, leikashi jida. Chieina hiliya anala Paul na hāngda, nathumna Varivarali leikashi kahāng khanganao azak chi kachina theido, khami hi akhana jida. Pheisāli mang maningmana. Talent la pai, atam la pai, pheisā la pai, sukei la pai. I Vareshina da Varivarali kathei mi akhana, Vareshina da profess sākha, nawui mirinli leikashi, compassion hi leiphalungi shaida. Leikashi leikahai mi akhana kachikatwui sharuk maleilākla, mi kasokwui sharuk maleilākla, pheikureilaga, pāngkureilaga, Varivarawui leikashili masot khami hiya mamishungmahaida. Aja ithumwui church Varivarana somida chang. Achon thang Central Jail li shanaobingli khungthan, ishi church song eina ishina shanaobingwui fund chieina, ka Chakobawui fund chieina 30,000 hi ashili split sāmi. Katena mang. Laga 30,000 hi mi khangatei Pasanda eina Victoria na khangatei chi anina shok jida. Pasanda hi ishi evangelist. Iwui ningli ringphāna hashla. Apreiva Victoria, ina church wui eina khung thingthum rā chi, Victoria na, nanina manage sāda leihaoda, nanina singhaolu. Thāda church na hiyākha miya kaji pa chiya, report pa chiya thāda milu, da misang tharan, Victoria na, Ojā, khikha mathāmana chinna. Aja i khare inina thāda manage sāuki jikahaina. Oh, thing 60, 70 nanimang thāsāra, ishila mapeira tra, thumrā khami tharan, Ojā chang, inila chungchukhaina. Mirin hili khami pa chi sāra. Ishiwui church la khami church sākida. Ishiwui evangelist preigaharnina chithāda hāngkashokli ringphāna jida. Thing thumrā 40 chiwui vang maningmana. Kha athumwui phap katālila, ishiwui kateo Meiteiwui church, tithe katongkha makhalei church hila, ishila khami church sāngai. I gahar inila Varivarana somilaga, ara pastor sālaga, teoteo pāngathupai, ana Don Bosco li ojā sāda lei apreivana. Iniwui mirinla khami sāngai jida. Chieina achon thang cham chi, Raju ishiwui evangelist na ot sāda khalei apam chili, athum mi thumrā shuka hosanglaga, mavareshibing chili phazat milaga, Pasandana chithā khamatui chi, ani khanina thing phangā shokki. Ngasinglāk eina khai chi lokhui, sam chi lokhuilaga, thing phangā eina athum mi thumrāli mizālaga, thoda khalei mibing chili, Varivarawui tui chi tamchitheilaga, as ojā, Rajunala, Davidnala, ojā Pasandana shokmi jida. Da ringphāda lei, kannada lei, hi sāluisa da hāngda lei di. Khisāda anina chi sāki jito. Khisāda Tangkhul Church Delhi li pamda khalei ngalānao, yaronnao. Chonthang ishi North East wui chilila chang. Hili ishiwui church member ngalānao akhana thing 50 khuishok sai di. Ava pheisā chunglei jai de. Thing 50 khuishokda khalei hi da phaningakha, kataiya malei jila ala. akhana thing 20, akhana thing 10. Katonga hi atam kachida darkar chi awui mikli khanāli rāsālui, rāsāluida throughout the year, 12 months hi program makhalei chang maleimana. Hili contribute sāshon kaji shimkhurbing hi, okathui economy eina yangakha, okathui economist bingli nana khararchan sāni chiakha, manglāk kahai mi kachungkha ishi church li kāda lei. Awui khalei changla mayangluila, thāda mingaida laklak mishoklaga, hi shongpao awui vātkahai tākammeina experience kasā mi kachungkha zangda lei da ishi. Kha khiwui vang eina nana chi sā jido, ina khiwui vang chi sā jido? Hi Varivarāwui leikashi chi samphang vang maningmala? Hili Varivarāna mida khalei gift hi, gift hi makakhui, gift hili reject sākahai mi akhana hiwui gratefulness hi feel masāpaimana. Nali kachangkhat Varivarāna huimihaira kaji matheisingkhuiakha, nali morei pheokhamiwui aman kasak chi phaningvālaga mikli chāra thāda, i kathā meifa haoki kaji shimānkahai i kathālila, ya, Varivarā, nana leishilāk eina ili ngatangkhami kajiwui sharuk masamphangla, iya Jishuli makhuisangmara da shimānkahai, iya thāda dharma kaji akha leingai, iramnao Vareshi sāsāhaoda ila thāda Vareshi sākahai marak marakli church kāra, mikapai atamli mira, vākapai atamli vāra. Chi makhaning atamli, iwui mirin kajibingna hili hāngda khaleiwui, Paulna hāngda khaleiwui grace wui theology hi phap matāthurakha, giving wui theology hi phap matārar kajila. Chieina ithumwui ngachaili kachikathāna Christmas li rāpharāmida khaleiya Jishu Khrista hina khamataiya khuirākhami gift hili reject sālaga receive masārangakha, you cannot be so generous. You cannot give willfully, joyfully. Chieina, kachangkhat nana hiwui gift hi samphangkahai mi akha, ya, ina thang Taosangshimli, kayāngli, Taosangshim, iwui lecture li aja, nashipana niwui, nashipavana niwui khararchan hānglu ko, jiakha khi hāngni khala matheilala ningtonglāk eina mahāngphāphāmara da phaning chili, hānglu, hānglu jida hāngda lei. Aniwui engagement atamli, Taosangshimna, ashipava choir master sāda lei te, Ukhrulli chang. Chieina music hi ningchāng haoda, awui ningchāng akha theilaga, guitar akha lomi jila. Guitar man chi kayākha marao. Ishi missionary bingva thāda amik talinglaga, ha! Jite, cha khangatei vang machungpai kha ithumwui tolopwui changli thāda, guitar li chak mi chi cha, ha chi phungra se, maningmala, kayākha mi marao. Thing 23. Chieina, he, chiya, chirate maker long khangateibing aman kasak kasingbing chang. Kha, kachangkhat te, thing 23 hi, Taosangshimna lokhuilaga, awui fiancé li khami tharan, awui fiancé wui ringkaphā hi chang. Mangathumkarar chi. Thāklāk eina amu namkhuilaga Facebook li phat da sangkahai. Ili leikashi amei Sangshimna. Hiyākha leishi chi guitar hina shākhine da khalinghailaga chang. Chithāda Facebook li sanghailaga matang jine. Akhali hola, atao, kathā marao. Aopok, kathā marao je. Kathāo. Amei Sangshimna chang, ili thing 23wui guitar lomi jite. Ai, awui ringkaphā chi. Thāda hapta chiya, guitar chi chungmachulaga chang thāda ringphā shonshon. Samkaphang kachivali, amei Sangshimna hi lomi chi hāngngai chang jite. Nala china se. Nana thāda hi iwui, ina hiyākha samphangda khalei hi, nana khamathān ot hi, na kasā eina mapamrarmate. Nawui ningli mathān ngasakda khalei gift pa chi hāngngai haote. Nali leishilāk machila nana huitheinaida, lumashanhaida ngalānao akhana, e kaji hina. Ngayā makānrar phalungmane, than makānrar phalungne. Hāngngaina kajila. Kahāng chi mashitsangmarao kha, ngalemda nganinglaga, ayar tui sāchula, amula namkhuilaga, chiholui kajila. China kasei pa na ringphāi kajine. Ithumwui mirin hili, Jishu Khrista Varivarana zingkum 2000wui mangāli sakmeikap kaji, awui chikhamchuli chuimeikap, chongmeikap kaji, lemmet chi Jishu chi nawui mirin khamili, ithum kayākhana ringphākhala? Ithum kayākhana ishāvali hāngkhala, ishāvāli hāngkhala? Ithum kayākhana iwui college wui ngasotnaoli hāngkhala, high school wui ngasotnao, ot kasā apam leida khaleibingli, Jishuna Varivarana khami gift hiwui maramli kayākhana excite sāda hāngdo? Ithum kaikhava excite sālāk machimana. Mathānnā kahaila maningmana. Atam machāla, mina hānglu jiakha malung vāt jide. Avā chu phayop thar tongdalei te. Hi theilaga yaronnao kaikha rama. Athang amei mei karui phayop chang chia. Thāda phong kongraola chānailaga kacharpa chi, kacharpa chi, chichung chu jide. Avali pola paisa malei. Seihā sāla paisa marākha, Jishula kachang maningmana. Phayop kacharpa chi. Ithum kachungkha hiya. Varivarana khamipa hi, Varivara hila person. Khami chila Jishula person. Nala person. Na kathā, i kathāwui kakahao, ningwui ningkachāng hili, chongmeikhar chi gift khamipa hili machungchula, iniva material pa chi, Varivarana semkahai otpa chi, chipali sakmeikharna machuklaga. Ina thāda repeat kasāna. Ithum kayākhana Varivara hili ningshilaga, Varivarana sākhami chiwui vang khangateibingli share sādo? Eastern wui wise men, Magi bing china rālaga Herodli rāhāng jide. Herod, athumli chamcham kahai mi maning kashāngnaobing de, thangkhameinaobing de. Kha nature china tui matuida lei de. Nature china Varivara tekhamatei phongshokda lei de. Laga athumna chitheikahai chili, awui wuklungli contain masārar jila. Rālaga awunga ngaleiwui ngalung chili rāhāng jide. Maningmana, ngashit kahai Messiah pharāhairasai. Sirā shokhaira da athum hāngshoklāk kajide. Yaokahombing chili, kazingrao china lāsak eina rākhamatui tharan, Luke wui Bible li pākha athum chi kasai mapamrar athum. Athumna mi katongali hānghaowa ji. Yaohom mamānlaga, yaokahom masāshona. Kha yaohomlaga hāngkhavaiva atam lei jina. Hāngkhangai chi rāpai jina. Kahāngla hānglāk jina. Athumwui wuklungli saklāk eina khuilāka. Matakhak kahai. Ringphānāya. Tangkhul church li kāda khalei ithumbingna, tangtangli, ithumwui mibing, sotnaobingli ngayur pamlaga, ithumwui ringkaphā, phanit hiwui chānpao hi, gift ot einala, tui einala, laa einala, khararchan kasā einala, Delhi li pamda khalei kayākhana hiwui maram shāhaira to. Ithum Hindi hi mamatuithemda kachungkhava mahāngthem. Kha thāla ina kaphaningli, ishiwui shim akhava khaniva, ishi Vareshi na chi theithei hai. Christmas rākha athum expectation akha lei. Cake va mi phalungki kajina. Marakhali huihaiakha athumna remind sāki kajina. Kachangkhatna gift la remind sāla chi chang. Laga hi athumbingnala, ithum hi Jishu Khristali shitsanga kajipa chi thei. Next Saturday ishi chili laa sālaga, seihā sāluiki kajina. Pirsaraiwui mayangnao khipākhana ara ishili laa masāpaimara machiluimati. Lairik kapā ningrāka machiluimati. Athumbingla haokaphokli chithā sādala, exam thādalei, laa masālu nathum, hi khi sā kaji da kachungkha hāngsāda. Kha ara ishi thang khanida, honda ina chonthangla hāngula, ishi shim akhavawui naomayara engineer khani khararpa chi mathālāk eina ringvāhaira. Kakhanipa chiya shimla pān engineer akha sālaga, nao akha pharāhailaga, apreiva china herhailaga zatthuilaga, chieina chiwui dowry chi ana lunkālui chi ashiwui kui kasā. Kha naopa hi kateo ngarik chino, kashai kasak katāli mamathānāmada chang. Chieina avana marakhali, ashinao hili, ithumwui Varivara chiwui mangāli pomikhavaiwui vang, hāngchitheikhavaiwui vang. O chimei ishiwui church li ot leiakha ishi church li otla sāngasaklu chi kachangda, kha awui otva maleilei ithumwuili. Kha ina hāngda khaleipava, ithumna hili kapamwui vang eina mi kayākhana Jishu Khristawui apong chili ta khikhala or chim kashā samphanghaira khala kajinava. Chieina hili ithum Vareshi sāmamānlaga, Nathum kaikhana camp vālaga, Jishuli khuichang khuisang kahai thili, nathumna chara tāmamanlaga, camp kakup mangarairala, nashāvali hāngkhaungwui khamathān chi ithumla mathān kajiti. Nashāvāli hāngkhaung khamathān chi ithumla mathān kajiti. Khikha akha, zingkum 25wui thili, chonglāk hai rāsamphang kahai thāda. Nana Varivarā mangāli so chaplaga, ningkashi ringkaphā eina masotmida khalei chi, ithumla ningshi china masotmi kajiti. Chikathā samphang kahai mibing china. Hithāda mi khangateibinglila share sālaga, nawui ministry wui lung chili, nana hithāda kachikat chi kharā tharan Paulna kahāngpava, nathumna chihorāda khalei khangachon chi samphangda khalei mibing china, awui need chimang samphang maningla, mida khalei Varivarā chili yangkālaga Varivarāli masotmi jite. Varivarāli ningshi jite. Ya, na kathā ngalānaona. Ishi naongalāvali ngayurmilaga, ishi nao hi hāngchitheilei ithumna hāngchithei, kha nali nganai kajina nawui acham aram, nawui asak avat, sur kakhuimang maningla, nana thānlaga camp li thānvāmilaga, aja Vareshi sāhaira, ya Varivarā ngalāvawui mirin hiva ningshinai kaji mi ngavā kajite. Maringphānāmala chi. Kha kaikhaliya, ya, khi sui, khi lui. Khisāda na inaoli rāsamphangsākhala, nawui vang eina shimānkahaina, nawui vang eina chamkhor mangphokkahaina kaji tākam eina khonshi kakachupa mila ngavā kajite. Ithumli Varena sāngasakngai chiya, nawui mirin, gift hi samphangngai mirinbing chiya, kachangkhatwui gift chiya khikhala jiakha, thanksgiving chi. Kaikhana kahāngva, thanks living sāki kajina. Not the service of lips alone. Kha nawui mirin chi, ningkashi phongkashoka mirin thāda ringlu. Laga nawui mirin chiwui vang, mina Varivarāli ningshiranu. Tangkhul Church Delhi li kāda khaleiya yaron ngalābing hina, nawui mirin hi Jishu Khristali surrender sāhailaga, ana khami talent chi khuilaga, ana sokhami katonga chi puilaga, nana khangateibingli sheba kasāwui vang eina, na khavā khavā pamli, mibingna nali yanglaga nali matangla, nali sokhami Varivarā chili yangkālaga, ya Varivarā, hikathā yaronnao, hikathā ngalānao jiakha, kayākha ringphāra do. Ithumwui khokharum chi chili rinki jihaide. Chieina hili, aja Advent Christmas atam hili, nana kachangkhat Jishu Khristali khuisanglaga, awui leikashi samphanghailakha, ainwui ngalei pam chili nana generosity shokphai masāmakho, kha grace wui lukli kākahai kho, laga kachangkhat generosity na thuingaireo, kharngaireo, kakhar hiya grace wui lukli kakharna. Hili T.C. Hudson hoda, England li cricket khangareonao. England kaji ngalei hiwui vang ana khangareo china aming khuirākhami mayarnao akha hi, awui khangareo atam kupkahai tharan, ana China li missionary sāda vālaga, chili awui mirin achikat haode. Awui aming chi T.C. Studd da. Ana kahāng tui akha, "If Jesus Christ be God and gave himself for me, no sacrifice is too great for me to make for him." Jishuna Varivarāna jilaga, ana chikatmilaga ili huimi jiakha, awui vang ina chikatki kajili hi, haknākahai, langnākahai mangavāmana ji. Iniwui attitude chi chithāng sāngailāka. Ya, tolop machungmana. Ya, theikhami machungmana. Ya, sāman masamphangmana chiwui, mikumo akha sāda, ningli sensitive kasā leimamanlaga, kha nana sāda khalei khikhala chukmachuklaga, Varivarāwui otram khangathana jiakha, ana kahāng chi, yo, Varivarā chili describe masākapaiya, aman makhaleiya, awui gift Jishu Khrista chiwui vang, ya, ningshisa, ningshiya kaji chi, aja ithum phanit hi ngaraimamanlaga ithumwui ningli chi leisa, Varivarāna somiserranu.